Magsugod ta, no, sa ato ang short fellowship para sa birthday celebration ni Eden Rain for her 9th year birthday celebration. So, to start, no, manindog ta. Hallelujah. Salamat sa Ginoo sa iyang pagkamaayo. No, ako siya pagsugan, ako siya pasalamatan. Ay wala ang Dios, no, wala ta karon. Hallelujah. Lord, salamat ini kagabhigon Ginoong Dios. Amen. Pasalamatan. Lord, ikaw ang mga pasidunggan, ikaw ang tanan kanamo Ginoong Dios. Ini kagabhigon Father God, magasugod kami uban ang pagpasalamat kanimo Ginoo. Amen. Kay ikaw kanunay nagauban kanamo Father God, ikaw Ginoong Dios. Thank you, Lord. Moy amo ang kusog, moy amo ang tanan Ginoong Dios. Hallelujah. Wala kami mabuhat kung wala ka dili kanamo Father God. Dalaygon ka ang among amahan ug among manluluwas. Hallelujah. Hallelujah. Lord, salamat kayo Ginoo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, hallelujah. Atong katawon nagapasalamat, no? Pasalamat ka sa Ginoo sa iyang pagkamaayo, sa iyang pagkamaayo sa tuwang mga kinabuhi. Hallelujah. Magapasalamat kami kanimo, Ginoong Hesu Kristo, pagkamaayo mo. Miani kaning kalibutan, aron kami magkaluwasan, angayan ka nga pasidunggan. Dili jud kabayran ang kaayo mo, dili mahitugnan ang kaanyag mo. Ginoong Dios nga labing gamhanan, labaw ka sa tanan, angayan ka nga pasalamatan. Duwata ang among mga pagdaig, ingon sa mahumot nga insinso. Pakailaba diha sa imong trono, umahimaya ka, umahimaya ka, umahimaya ka sa pagsimba. Magapasalamat kami kanimo, Ginoong Hesu Kristo, pagkamaayo mo. Miani kaning kalibutan, aron kami may kaluwasan, angayan ka nga pasidunggan. Dili jud kabayran ang kaayo mo, dili mahitugnan ang kaanyag mo. Ginoong Dios nga labing gamhanan, labaw ka sa tanan, angayan ka nga pasalamatan. Dawata ang among mga pagdaig, ingon sa mahumot nga insinso. Pakailaba diha sa imong trono, mahimaya ka, mahimaya ka, mahimaya ka sa pagsimba.